كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай, أستعيذ بالله. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. АллахӀан, элчан муьтӀахь хила, ولا تنازعوا, къийса ма ло, فتفشلوا, тӀаккха духур ду шу, وتذهب ريحكم, ницкъ дӀабер бу шу, ريح بمعنى القوة. ТӀаккха, واصبروا, собаре хила, АллахӀ бакъалла собаречаьрца ву, أي أطيعوا أمر الله وأمر رسوله, АллахӀан, элчан омран муьтӀахь хила, في جميع شؤونكم وأحوالكم, массо а хьолашкахь, ولا تختلفوا فيما بينكم, шайн юкъахь хилафлонаш ма лелае, فيدب فيكم الوهن والخور, тӀаккха заьӀапалла чуйогӀур ду шуна тӀаккха, وتذهب قوتكم وبأسكم, ницкъ дӀабер бу шу, واصبروا على شدائد الحروب وأهوالها, тӀаккха тӀемаш юкъахь йолуш йолу халонашах, ужашна собаре хила, فالله مع الصابرين, АллахӀ собаречаьрца ву, بالعون والنصر, гӀо дарца. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Шу ма хуьлийла арабевллачарах тера шайн махкаш, шайн цӀенош чуьра, بطرا, куралла еш, нахана хьалха, رياء, нах Делан динах, Делан некъах юхабетташ, АллахӀа цара лелош долу хӀума хууш ву. أي ولا تكونوا مثل كفار قريش, Къурайшах болуш болу керстанах санна шу ма хила, الذين خرجوا إلى بدر لقتال المسلمين, Бадре арабевллаш бара уьш бусалбачу нахаца тӀом бан, أشرا وبطرا, куралла еш, يدفعهم حب الثناء, уьш цига тӀеме лохкуш берг хӀун дара аьлча, шаьш хьастар дезар, والظهور بمظهر الشجاعة والكبرياء, тӀаккха гучубовлар, тӀаккха шаьш майра нах ду аьлла, иза видзани, والكبرياء, иштта шаьш лакхара нах ду аьлла, иштта шаьш гучудахархьама арабевлла бара уьш. ويمنعون الناس عن الدخول في دين الله, нах юхабетташ Делан дин чу ца бахкийта. وهو سبحانه محيط بهم وبأعمالهم, АллахӀа цара лелош дерг, уьш цара лелош дерг хууш ву. وسيجازيهم عليها, иза хӀумане хьаьжжина, церан Ӏамалш хьаьжжина цара бекхам бийр бу. والآية تشير إلى ما قاله أبو جهل. Абу ЖахӀлас аьлла долу хӀуманна тӀе ишар еш деана аят ду хӀара, حين بعث إليهم أبو سفيان يقول, Абу Суфьяна царна нах тӀебахийтинчу хенахь, я цхьаъ вахийтинчу хенахь, ала олуш: ارجعوا فقد نجى الله عيركم وأموالكم ورجالكم. Юхадерза, АллахӀа кӀелхьардаьккхина шун караван, шун даьхни, шун нах. فقال عدو الله, тӀаккха Делан мостагӀчо элира, Абу ЖахӀла элира: فقال عدو الله, Делан мостагӀчо элира: لا والله لا نرجع. Вай юхадоьрзур дац, حتى نأتي بدرا, Бадре вай кхаччалц, فنشرب بها الخمور, вай цигахь къаркъа маллалц, وننحر بها الجزور, цигахь вай верблюдашна урс хьаккхалц, وتعزف علينا المغنيات, эшар локхуш болу зударша вайна эшар лаккхалц, وتسمع بنا العرب, ткъа Ӏарбашна вайх лаьцна хаззалц, فلا يزالون يهابوننا بعدها أبدا, тӀаккха уьш даим вайх кхоьруш, вай уважать деш хир бу уьш. فسقوا كأس المنايا بدل الخمر. ТӀаккха цара цигахь мелла хӀун яра аьлча, то есть къаркъа малар ду шаьш аьлла бахьана болу, فسقوا كأس المنايا. فسقوا ала мегар ду, то есть царна малийра كأس المنايا، فسقوا كأس المنايا, царна цигахь шаьш баларан, то есть именно смерть шен баларан чашка малийра царна, то есть белира бохург ду уьш. بدل الخمر, къаркъан меттана шайн даларан стаканаш мелира цара ала мегар ду хӀокху, короче. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم، وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم. ШайтӀано церан Ӏамалш хазийнера царна, وقال لا غالب لكم. Цо элира шуна, шу эшо цхьа а вац اليوم тахана من الناس нахах. وإني جار لكم, со шуна уллехь ву шуна. Цхьана шайтӀан, адамийн куьце даьлла, цхьана шайтӀано элира царна. أي شجعهم الشيطان على قتال المسلمين. ШайтӀано чӀагӀбира уьш бусалбачу нахана дуьхьал тӀом бан, وزين لهم سوء صنيعهم. ТӀаккха шаьш деш долу вон хӀума хазадира царна, وخيل إليهم أنهم لا يغلبون, царна моттийтира цо уьш эшор бац аьлла, وقال لهم, цо цаьрга элира: إني مجير ومعين لكم, со шуна уллехь гӀо деш хир ву. Хир ду ле. فلما تراءت الفئتان, и ши тоба вовшийн гинчу хенахь, نكص على عقبيه, шен шина кога тӀехь юхадирзира и шайтӀа, وقال, цо элира: إني بريء منكم, со шух цӀена ду, إني أرى ما لا ترون, шуна ца гуш дерг го суна, то есть маликаш го суна, إني أخاف الله, со Делах кхоьру, والله شديد العقاب, АллахӀ бакъалла, кху наказание чӀогӀа йолуш ву. أي فلما تلاقى الفريقان, и ши тоба вовшах гӀеттачу хенахь, ولى الشيطان هاربا موليا الأدبار, الدبر, аьлча дика дара, موليا الدبر. То есть и шайтӀа дедира букъ тоьхна. وقال, цо элира: إني بريء من عهدكم وجواركم, шуьца бина болу бартах, шуьца цхьаьна хир ву аларх со цӀена ду. إني أرى, суна го, الملائكة نازلين لنصر المؤمنين, маликаш го суна дуьсуш долу бусалбачу нахана гӀо дан, وأنا أخاف الله, أخاف الله, со Делах кхоьру, وأخاف عقابه الشديد, цуьнан чӀогӀа Ӏазапах кхоьру ша. وكذب عدو الله, и Делан мостагӀчо пуьчаш баьттина, то есть и шайтӀано, لو خاف الله لأطاعه, Делах кхерахьара цунна муьтӀахь хир дара иза. وفي الحديث, хьадисехь деана: ما رؤي الشيطان يوما, цхьана дийнахь шайтӀа гина ма дац, هو فيه أصغر, кхин иштта чӀогӀа сийсаз долуш, ولا أدحر, иштта чӀогӀа эшна долуш, ولا أحقر, иштта, опять же, сийсаз долуш, ولا أغيظ, я иштта чӀогӀа дог даьтта долуш гина ма дац и цхьана дийнахь, منه في يوم عرفة, Ӏарафат дийнахь санна бохург ду-кх иза. То есть дийнахь санна чӀогӀа сийсаз, охьатаьӀна дог даьтта цхьаьна гина дац иза, إلا ما رأى يوم بدر, хӀара де доцург, то есть цунна Бадр дийнахь гина долу хӀума бахьана долуш охьатаьӀар доцург, иштта маьӀна ду хӀокхахь. فإنه رأى جبريل يزع الملائكة, Жибрил гинера цунна маликаш дӀанисдеш, распределять деш. أي يصفها للقتال. То есть маликаш дӀахӀиттош дара и Жибрил, يزع бохучун тафсир ду хӀара, то есть шархь ду хӀара, أي يصفها للقتال, то есть тӀемана маликаш дӀахӀиттош. Жабраил долуш, то есть и де доцург. И де до, иза дийнахь чӀогӀа сийсаз, вон хьал дара цуьнгахь бохург ду-кх иза, Ӏарафа дийнахь хуьлуш санна. رواه مالك, Малика дийцина. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم. ТӀаккха элира мунафикъ наха, шайн кийрахь цамгар йолчу наха, والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم, шайн дино Ӏехийна хӀара нах. أي حين يقول أهل النفاق, хьан дара иза, мунафикъ нах олу, الذين أظهروا الإيمان وأبطنوا الكفر, ийман гучудаьккхина куфралла хьулдина нах бу уьш, والذين في قلوبهم بذور الشك في قدرة الله, уьш бу уьш шайн кийрахь, тӀаккха, сомненийн семенаш долуш болу Делан ницкъах. لقد غر المؤمنين دينهم, дино, шайн дино Ӏехийна хӀара муъмин нах. يظنون أنهم سينتصرون في هذه الحرب. Царна моьтту шаьш хӀокху тӀемехь толам боккхур бу, على 1000 مقاتل من صناديد قريش, 1000 тӀемало тӀехула, من صناديد قريش, къурайшех чӀогӀачерах. توهما منهم أنهم ينصرون, царна хеташ шаьш шайна гӀо хир ду аьлла. قال تعالى ردا عليهم, АллахӀа царна радд дина: ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Мила валахь АллахӀна тӀе болх буьллуш верг, АллахӀ бакъалла ницкъ болуш, хьикмате ву-кх. أي ومن يعتمد ويثق بوعده تعالى, Муьлххалахь тӀетевжинарг тешшаг Аллахьана, кха, обещаниеха, فإن الله ينصره, Аллахо гӀо дийр ду цунна, لأن الله عزيز, хӀунда аьлча Аллах Ӏазиз ву, أي غالب لا يغلب, то есть бег эшош берг ву, ша цхьаммо эша ца веш. لا يذل من لجأ إليه, шега вирзинарг цо охьа ца таӀо, حكيم في تدبيره وصنعه, мудри ву ша деш долу хӀумангахьа, يفعل ما تحار فيه العقول, цо до шен хьокъехьа хьекъалш хьере хуьлуш долу хӀума, то есть чӀогӀа хӀуманаш до цо. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Хьуна гича, маликаша керстанехан синош хьаоьцучу хенахь, церан беттанаш тӀе, церан юьхьанаш тӀе, бакъаш тӀе етта а етташ, ала а олуш, وذوقوا عذاب الحريق, цӀерна Ӏазап хьовш бохуш. أي لو رأيت أيها السامع حال الكافرين, хӀай ладугӀуш верг, хьуна гича керстанехан хьал, حين تنزل بهم ملائكة العذاب, царна Ӏазапан маликаш дуьсучу хенахь, يضربون بمقامع الحديد وجوههم وظهورهم, етта а етташ, эчки палканашцаний, цхьа трубашцаний, ала мегар ду, церан юьхьанаш, церан букъаш тӀе уьш етташ, ويقولون لهم, цаьрга ала а олуш, ذوقوا يا معشر الكفرة المجرمين, хӀай керста преступникаш, аша хьовша, هذا العذاب الذي هو مقدمة لعذاب النار المحرق. ХӀара Ӏазап хьовша, и Ӏазап ду иза, как предисловие, хьалха даьккхина, шун жоьжахатехь дагош долу Ӏазапан хьалха даьккхина долу Ӏазап ду хӀара, то есть хӀара хьовша. وجواب لو, и لو бохуш долчун жаваба محذوف للتهويل والتعظيم, гучуьра даьккхина ду, кхерам тосуш. أي لرأيت أمرا فظيعا هائلا, хьуна и хьал гича чӀогӀа ужасный хьал гур дара хьуна, لا يكاد يوصف, описать дан почти да ца луш, вон хьал гур дара хьуна. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Иза ду Аллахо аша шайн куьйгашца хьалха даьккхина долу хӀума бахьана долуш ду иза. Баккъала Аллаха лайшна зулам деш вац. أي ذلك العذاب بسبب ما كسبتم من الجرائم والآثام. Иза Ӏазап ду аша летийна долу къинош, шу преступленеш бахьана долуш. وأنه تعالى عادل, поистине Аллаха нийсо еш ву, لا يعذب أحدا بدون ذنب, цхьанне Ӏазап деш вац иза къа латийна, без греха. وصيغة الظلام, и ظلام бохуш долу и сийгӀа хӀара дош للنسب, то есть именно и зуламан тӀедогӀуьйтуш иштта дош ду хӀара, وليست للمبالغة. ТӀаккха тӀех чӀогӀа алар, то есть للمبالغة дац хӀара боху. То есть ظالم, ظلام, ظالم зулам деш ву, ظلام тӀех чӀогӀа зулам деш ву, и бохург дац хӀара боху хӀокхахь. للنسب, именно зуламан тӀедогӀуьйтуш, просто ليس بظالم боху санна иштта маьӀна ду бохург ду хьуна. كعطار وحداد ونجار. То есть عطار дош санна للمبالغة дац кхиза, то есть парфюме, то есть хаза хьожа хӀума жухкуш верг ву иза, وحداد, кузнец ву, ونجار, тӀаккха плотник ву. أي ليس منسوبا إلى الظلم أصلا, то есть Аллах вац зуламан тӀе абсолютно приписывать ша вай йиш йолуш, فهي لنفي الظلم بأنواعه, тӀаккха и дош ظلام бохург зулам шен массо а видашца отрицать деш дош ду и боху. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم. Церан хьал, церан Ӏадат ФирӀавн охӀлан санна, церан хьалхаллинчу хиллачеран охӀлан санна ду-кх, то есть и Маккахь болуш болу къурайшеран, цигахь болуш болу керстанех. كفروا بآيات الله, Делан аяташца керстаналла динера цара, فأخذهم الله بذنوبهم, Аллахо шайн къиношца лецира уьш тӀаккха. إن الله قوي شديد العقاب, Аллах чӀогӀа ву, شديد العقاب, наказание чӀогӀа йолуш ву. أي عادة هؤلاء المجرمين المكذبين بآيات الله. ХӀокху преступникаший, Делан аяташна инкарло еш болчеран Ӏадат ду, كعادة من قبلهم, шел хьалха дӀабаханчеран Ӏадат ду-кх церан, من الطغاة الفجرة, гӀо тӀехбуьйлуш болчу нахах болу, من قوم فرعون والذين سبقوهم من الأمم, ФирӀавн къам делира иза, цул хьалха дӀадахана долу умматаш делира уьш, كقوم نوح وعاد وثمود. Мича хӀуманна тӀехь цхьа Ӏадат цхьатера ду церан, мича хӀуманна тӀехь тера бу уьш, في العناد والتكذيب. والذين سبقوهم من الأمم في العناد والتكذيب ала мегар ду, то есть, тӀаккха, уьш шел хьалха дӀабахана, и церан хьалха дӀабаханарш, церал хьалхабевлларш, في العناد والتكذيب, то есть упрямствехь, инкарло ярехь, الكفر والإجرام, куфрангахь и преступленишкахь. وقد أهلكهم الله بسبب كفرهم ومعاصيهم. АллахӀа хӀаллакбира уьш шайн куфрал, къинош бахьана долуш, لأنه تعالى قوي البطش شديد العذاب لا يغلبه غالب ولا يفوته هارب. ХӀунда аьлча АллахӀ ву онда, ша лацар чӀогӀа долуш, Ӏазап чӀогӀа долуш, эша цхьаммо веш вац иза, цхьаъ цунах гӀодлуш вац. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. И дара хьуна, АллахӀа воцу дера хуьйцуш ниӀмат ша делла долу цхьана нахана, цара шайгара хьалхийццалц, وأن الله سميع عليم, баккъал АллахӀ массо а хезаш, хууш ву, أي ذلك الذي حل بهم من العذاب, царна тӀедеана долу Ӏазап, من القتل والأسر والهزيمة, уьш байаррий, плен бахаррий, эшаммий, بسبب أن الله تعالى, по причине, что АллахӀ вац, أن الله تعالى عادل في حكمه وقضائه, что АллахӀ хилар бахьана ду иза, нийсо еш шен хьукмангахь, шен кхеллангахь. لا يغير نعمة أنعمها على أحد من خلقه. Цхьана дена адамна делла долу ниӀмат шен халкъах, цо хуьйцуш дац, حتى يبدلوا النعمة إلى كفر وعصيان, цара и ниӀмат куфралла верзадаллалц, то есть и признавать ца даллалц, Ӏесалла верзадаллалц, فيسلبهم الله هذه النعمة, тӀаккха АллахӀа цаьргара и ниӀмат дӀадоккху, وهكذا كان أمر كفار مكة. فيسلبوا алам йолу. وهكذا كان أمر كفار مكة. Иштта дара Маккахь болуш болу керстанийн хьал, كانوا في أمن واستقرار, безопасности, хаза соьца шайн меттахь дика Ӏаш бара уьш, وسعادة ورفاهية, ирсангахь, тӀаккха шайн хаза Ӏарехь бара уьш, تجبى إليهم الخيرات من الفواكه والحبوب والثمار, царна хаза дика хӀуманаш дара тӀедогӀуш, из фруктов, из зёрен, из плодов, من جميع البلدان والأقطار, из всех стран, وأكمل الله عليهم النعمة, АллахӀа шен ниӀмат кхочушдинера царна, ببعثة خاتم المرسلين, тӀаьххьара пайхамар вайтарца, فكذبوه وقاوموه وقاتلوه, иза бакъ ца вира цара, царна дуьхьал бевлира уьш, цунна дуьхьал бевлира уьш, цуьнца тӀом а бира цара, فغير الله حالهم, церан хьал тӀе АллахӀа хийцира, فنقلهم من الأمن إلى الخوف, тӀаккха иза безопасности кхерам чу бехира цо уьш, ومن السعة إلى الضيق, тӀаккха паргӀатонгара халонга бехира цо уьш, وابتلاهم بالشدائد والنكبات, халонашца зезийра цо уьш, حتى أكلوا الجيف والوبر, так что цара елха хӀуманаш юуш, والوبر, шерст юуш. ثم قتل صناديدهم يوم بدر. Цул тӀаьхьа церан хьалхара нах, чӀогӀа нах байира Бадр дийнахьа. وهذه نتيجة كل من كفر نعمة الله. ХӀара АллахӀан ниӀмат инкарло йина мел волчун результат ду хӀара. Так, и джифа, джифатун жамӀ ду иза, именно елха хӀума уже хьожа кхетта хӀума, яхкелла хӀума. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم, юха боху, كذبوا بآيات ربهم, шайн, АллахӀан аяташна инкарло йинера цара, فأهلكناهم بذنوبهم, ас тӀаккха шайн къинош бахьана долуш хӀаллакбира уьш, وأغرقنا آل فرعون, ФирӀавнан къам а, цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш ас хин буху бахийтира, وكل كانوا ظالمين, берриге зуламхой бара. كرر اللفظ لزيادة التشنيع والتوبيخ على جرائم المشركين. ТӀаккха хӀара дош, хӀара выражение юха ялийна, дов дар совдаккхархьама хӀокху мушрикнехан преступленешна. ТӀаккха уьш бахьана долуш аьлла мегар ду. أي عادتهم وشأنهم, церан хьал, كعادة وشأن المكذبين من قبلهم, цу хӀокхерал хьалха дӀабахана болу аяташна инкарло еш болчеран хьал ду кхухьениг, церан Ӏадат ду кхухьениг, то есть, элчанна дуьхьал болу мушрик нах. من جماعة فرعون ومن سبقه من الطغاة والمجرمين. ФирӀавнан тӀаьхьахӀиттинарш бу уьш, церан хьалха дӀабахана болу кхин болу тӀехбуьйлуш болу преступникаш бу уьш. كذبوا بآيات الله فأهلكهم الله. Делан аяташна инкарло йира цара, АллахӀа хӀаллакбира уьш тӀаккха بسبب كفرهم وإجرامهم. Церан керстаналла, церан преступлени бахьана долуш. وأغرق فرعون وجماعته في البحر. ТӀаккха ФирӀавн, цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш, море чу бахийтира, وكل من الأمم المكذبة, Иза инкарло еш долу умматашах каждыйниг كانوا ظالمين لأنفسهم بالكفر والمعاصي, шайна зулам деш бара уьш шайн куфралцани, шайн Ӏесалцани. ثم ذكر تعالى شر المخلوقات على الإطلاق فقال سبحانه. Цул тӀаьхьа АллахӀа уггар вон кхоьллина хӀуманаш хьахийна على الإطلاق, то есть абсолютно, цхьа шеко йоцуш, массо а агӀор хьаьжча, АллахӀа боху: إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Уггар вон кхоьллина хӀума АллахӀан гергахь керста нах бу, فهم لا يؤمنون, уьш ислам дин чу богӀуш боцуш бу уьш, فهم لا يؤمنون. أي إن شر من يدب على وجه الأرض من المخلوقات, уггар вон дуьнен тӀехь лелаш йолу хӀума, АллахӀа кхоьллина хӀуманашах, الكفار الفجار, вон керста нах бу, الذين لا يؤمنون بالله ورسوله, АллахӀца, элчанах тешаш боцуш болу, ويصرون على الكفر والإجرام, шайн куфрал тӀехь, шайн преступлени тӀехь чӀагӀбелла бу уьш, جعلهم تعالى شر البهائم, уггар вон животныш йина уьш, لا شر الناس فقط, уггар вон нах бина ца Ӏаш. كأنهم من جنس الدواب, как будто бы уьш шаьш животнышах болуш санна, لا يستفيدون من عقولهم وحواسهم, пайда оьцуш бац уьш шайн хьекъалш чуьра, или шайн чувствош чуьра АллахӀа шайна елла йолу. والمراد بهم, хӀокхахь лаьаш берш именно يهود بني قريظة, Бану Къурайза бохуш цхьа юьртара жуьгтий бу, الذين نقضوا عهودهم مرات مع الرسول عليه الصلاة والسلام, уьш бу уьш шайн договораш дохош хилла болу масийттаза элчанца. ورئيسهم كعب بن الأشرف, хӀара церан хьалхарниг вара. الذين عاهدت منهم, то есть иза керста нахах ахь договор лелош берш бу уьш, то есть уггар самый вон нах. ثم ينقضون عهدهم, цул тӀаьхьа шайн договор йохош берш бу уьш, في كل مرة, каждый раз, وهم لا يتقون, Делах кхоьруш бац уьш. أي هم الذين عاهدتهم يا محمد من يهود بني قريظة, уьш бу уьш, ахь договор хӀоттийна болу нах бу уьш, Бану Къурайза жуьгташах, على ألا يعينوا المشركين, хӀун договор дара иза? Мушрик нахана царна гӀо дийр дац аьлла, على حربك, хьуна дуьхьал тӀом беш. ثم ينقضون العهد مرة بعد مرة, цул тӀаьхьа юха-юха шайн договораш дохадо цара, ثم هم لا يتقون الله في غدرهم, цул тӀаьхьа Делах ца кхоьру уьш шайн цу ямартлонгахь, ولا يبالون ما فيه من العار والشنار. ТӀаккха чот а ца йо цара и договор дохадарехь мел йоккха позор ю иза, цунна ойла ца йо цара. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم. Нагахь санна ахь уьш тӀом беш хенахь, хьан кара уьш багӀахь, فشرد بهم من خلفهم, уьш цаьрца, царна тӀехьа берш кхерабелахь, لعلهم يذكرون, уьш хьехаме хир бацара те аьлла. Цаьрца кхерабар хӀун ду, хӀокхарна наказание ярца. أي فإن ظفرت بهم في الحرب, нагахь санна хьуна уьш тӀекхачахь тӀемехь, فاقتلهم ونكل بهم تنكيلا شديدا, уьш байахь, царна наказание еахь чӀогӀаниг, تخوف بهم الكفرة المجرمين, цаьрца кхиболу керста нах кхерабеш, لعلهم يتعظون بما شاهدوه فيرتدعوا عن الخيانة والغدر. Хила мега уьш хьехаме хила шайна гина долу хӀуманца, юхабовла мега уьш тӀаккха шайн ямартлонах. نزلت في يهود بني قريظة. ХӀокхеран хьокъехь доьссина ду хӀара. عاهدوا رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчанца договор дина цара, على ألا يعينوا عليه أحدا من مشركي مكة, Маккахь болуш болу мушрик нахах цхьанне гӀо дийр дац аьлла цунна дуьхьал, Мухьаммадан дуьхьал. ثم نقضوا العهد, цул тӀаьхьа договор дохийра цара, وقالوا, цара элира, نسينا, тхуна дицделира. ثم عاهدهم, цул тӀаьхьа элчано юха договор дира цаьрца, فنقضوا العهد يوم الخندق, يوم الخندق, Хандакъ дийнахь, иза гӀазотехь юха шайн договор дохийра, цул тӀаьхьа элчано, عليه الصلاة والسلام, ловза ца бира уьш. وإما تخافن من قوم خيانة, нагахь санна ахь договор дина долу къоманца, къомах хьо цара цхьа ямартло я там бу-кх аьлла, я йина яц цара, но я там бу-кх цара аьлла хьо кхоьруш валахь, فانبذ إليهم على سواء, царна и договор тӀеласте, цаьрга дӀало, على سواء, цхьатерра, то есть наравне шу шеха хила хуьлуш, то есть договор дохийна дӀахаийта, цаьрца тӀом бале, царна хӀума дале. إن الله لا يحب الخائنين, АллахӀана ямарт нах ца беза. هذا من معجز ما جاء في القرآن. Къуръан чохь деана долу хӀуманах, чӀогӀа хӀуманах цхьа хӀума ду хӀара, على إيجازه وكثرة معانيه, шай жима хиларца, кӀезиг хиларца, маьӀнаш дукха хиларца. والمعنى, маьӀна хӀун ду: إن كنت تخاف خيانة, хьо нагахь санна ямартлонах кхоьруш валахь, من قوم بينك وبينهم عهد وميثاق, цхьана къомегара цхьа ямартлонах хьо кхоьруш валахь, шуна юкъахь барт а болуш, договор долуш долу иштта къам ду иза. فانبذ إليهم العهد, и договор царна дӀало, то есть дӀадаьккхина шуна шуьца долу договор аьлла. على علم منك ومنهم, шуна царна хууш долуш, то есть берг курсе хуьлуьйтуш. بأن تقول لهم, ахь цаьрга аларца: قد نبذت إليكم عهدكم, то есть шун договор шуна дӀаделла шуна, вай дӀадаьккхина шуна иза, وأنا سأقاتلكم, ас шуьца тӀом бийр болуш бу шуна. ليعلموا ذلك, царна хаархьама, فيكونوا معك في العلم سواء, уьш тӀаккха хилархьама хьоьца царний Ӏилмангахь цхьатера, ولا تقاتلهم وبينك وبينهم عهد, цаьрца тӀом а ма бе, шуна юкъахь договор долуш, وهم يثقون بك, уьш хьох тешаш а болуш, فيكون ذلك خيانة, иза ямартло хуьлу. والله لا يحب الخائنين, АллахӀана ямарт нах ца беза. فأوجز القرآن ذلك كله في هذه الكلمات القلائل. ХӀара вай дерг дийцинарг Къуръано тӀаккха доцца хьааьлла-кх хӀокху кӀезиг дешнаш чохь. Вай цул дукха дийца деза иза, Къуръан чохь чӀогӀа хаза хьааьлла. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا, ма моттийла керста нахана шаьш хьалхадевлла, إنهم لا يعجزون, АллахӀ заьӀапе валур вац цаьрга. أي لا يظن الكفار الفجار, ца ма моттийла гӀо керста нахана, أنهم يفلتون من عذابنا, сан Ӏазапах шаьш бовдар бу ма моттийла царна. فإنهم في قبضتنا ولا يعجزوننا, уьш сан куьйгахь бу, со цаьрга заьӀапе валур вац. وفي الآية تسلية للرسول عليه الصلاة والسلام. ХӀокху аятехь тӀаккха паргӀатваккхар ду элчан, элча паргӀатваккхар ду, في أن الله سينتقم له من أعدائه, то есть касательно того, что АллахӀа бекхам бийр бу цуьнан мостагӀашна, إن عاجلا أو آجلا.